Цхьа пхи-ялх де хьалха хӀара техника кхаьчна тӀом а йигале, хӀара меттан чӀарх аьлла дӀа а цӀанйина, шор а йина, чу йиъна, масса шайга дӀа а яьккхина, дӀадаханера тхо. Юха а къаьхьа де а хилла лаьтташ ду кхузахь. Селхана дуьйна болх бу кхузахь беш. Церан хьал ца веана? ХӀара и чу йогӀу. Шу шаьш-шаьш лаьтташ ю. Селхана чӀарх аьлла хӀара метта а цӀанйина. Кхуза де а яьлла вай техника. Тахана хӀинца лакхара иштта чу оьхуш. ХӀара чалха ю кхуза. ДӀатӀевала, Ахьмад, юста юста, берда тӀе. Ну, 7 метр сом и, ца кхоьруш, 8 метр хилийта. Почти 8 метр. ХӀаъ, хӀинца хӀара некъ дукха йолчохь, иштта шуьйра бу кхара. Дукха йолчохь. Кхузахь хӀинца и меттигера Ӏа хаа езаш. Цхьа жиммал. Цхьана тӀирнах тӀехь болх бича чӀогӀа дика результат хир йолуш. Отбойник царний. ТӀаккха аса дийцахь ши меттиг ю вай иштта Ӏа хаа езаш. Ӏа хаа еш ша шорлур йолуш ю уьш. ТӀаккха хӀара гу дӀабоккхур бара. ДӀабаккха безаш бу. Отбойник царний. Кхузахь хӀинца 6 метр шоралла ю кху юкъехь. Делахь и гу дӀабаьккхича, шен 11-12 метр шор а елла, гола тухийла, хӀунда дика дӀа а воьрзуш хир яра. ХӀинца иштта дӀабоьдуш бу хӀара некъ. Долу долчухула хьалаболура. Апрель беттан 16-гӀа де ду вайн тахана. Хьалдаьхкина лан чохь ду. Иштта кхана солярка дахьаш. Кхузахь хӀун ду хьожуш. Заправка еш бохку уьш, бовла ма-бовллина, Дала мукъалахь, дӀабуьйлур бу. ХӀара некъ вовшах а кхетта тхан. ХӀинца догӀанаш сийло долчу хенахь, иштта чу ихна, дӀога доьжа Ӏуьллуш дитт ду. ТӀаккха иштта чу ихнера берчаш ду, иштта дӀа а цӀанъеш хӀинца ГаланчӀожалчара дӀадоьлхуш ду тхо. Йо! Асхьаб! Эста са? Эциг. Хьан тӀе хили? ВартахьӀо дегӀ валийта ала цига. ХӀара вуно чӀогӀа чолхе меттиг ю. Уьш некъ баьккхина дегӀ девллера тхо, цул тӀаьхьа иштта и догӀанаш ший и ло долуш кхузара лам чу беана. ХӀинца хӀара хьацӀанбеш воллера, лакхара тӀулгаш оьхуш, тӀулг богу дона аьлча, хӀара Ӏоьхуш санна долу даккхийчу хьаьрнаш чу керчаш, чу текхаш. Иштта чӀогӀа ларвала везаш меттиг ю. ДӀаяккхи ковш даьллар. Апрель беттан 18-гӀа де ду вайн тахана. Шота де ду. ЧӀогӀа хаза хенан хӀоттам бу-кх лам чохь, алхьамдулиллахӀ. Вай техника болх беш ю. Иза йо меттигера дуьйна дӀа шаьш баьккхина некъ шорбеш, дӀа ахьа гӀур йолуш ю хӀара и догу ГаланчӀожа Ӏоме дӀакхаччалц. Сан меттиг жима тхо дегӀа долчу хенахь готто йисинера, хӀинца шоръеш кхоллира. Ахьмад, гӀуллакх хуьлий? А? Дехьара-м, иштта юкъ-юкъера ахь а бан безаш, шорбан безаш бора. Тхайга шорлучеран йоккха техника царна шорбина оха. Отбойник ахьа яхийтина хӀинца. Тахана 18-гӀа де ду. Кхузара дӀа, хӀара оха иза тӀаьхьабаьккхина некъ бу, цхьа 3-4 бӀе метр хилал. ХӀара хӀинца 5 метр, 6 метр шуьйра бара. ХӀара басе хьа а йохуш, кхузахь откос еш, иштта шорбеш, Ӏадоьлхуш ду тхо вукху некъе. До дия цхьана шинна чӀогӀа чу теккха бу, лакхара лам чу беана. Алсамо къахьега дезар долуш. Ас иза хьалха ма-аллара, откос еш, 2 метр, 3 метр кхиъна некъ шорбеш, дӀайоьдуш ю кху техника Ӏам болчу агӀор.